tama. Yay. Wow. Dako ro ba no? Patya. Patya mo kamang na. Apa? Kasag. Isa. Kasag guys. Kasag. Kasag? Sana to? Tara. Kung kasag. Gawas mga kasagan ito eh. Idong man taob kasag yung tama. Hindi tawa ka. Igoy. Sayang. Okay ra. Naman. Yeah. Dagan. Cute ng good. Bato may magigo. Kaigo guys. Okay, cute man cute. Over here. Lang. Over there. Dagang bay sa tama, guys. Bay sa tama. Sa tamala. Agay. Paghanap pag maglupad-lupad. Uy. Kan pag kayo maglupad-lupad. Ibat guys, ibat. Uy, yung sirit man. Okay. Pwede na siya makilaw pero gahi kayo. Sa mandagan. Mandagan. Dao. So guys, mandagan na guys. Yung tama. Oh my god. Kuara ba eh. Hamang usad eh. Yung ata. Wala guys, ay kailan maging ani guys. Kailan maging ani. Ano kaniba? Ano ba guys? Nangihi man siya. Yay, tagok na siya guys.